เอาละครับมาถึงช่วงนี้แล้วกับผมใครขอเรียนเชิญนะครับท่านประธานในพิธีซึ่งได้ให้เกียรติแล้วก็สละเวลามาเป็นสักขีพยานแล้วก็มาเปิดงานให้กับเรานะครับ May I first invite the chargé d'affaires, the interim of the French ambassador to Thailand, to come up and give a little speech upon this special occasion. Please welcome Mr. Pascal Ledun from the French Embassy. ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านอัครราชทูตฝรั่งเศสประจำประเทศไทยครับวันนี้รักษาการแทนคณะท่านเอกอัครราชทูตครับ Mr. Ledun. Ladies and gentlemen, thank you very much for being here today for this very special occasion and very moving for me because this particular story has been my favorite story when I was a little kid, a long time ago actually. But anyway, I'll come back to that later. It is then a great pleasure and a very special honor to be with you today on the occasion of the launching of this very special edition of Le Petit Prince, the cartoon by Johann Sfar. This new edition was made after Le Petit Prince, the famous novel written in 1942 by a French author, Antoine de Saint-Exupéry. And in many respects, this new version of Le Petit Prince magnifies this major work of Antoine de Saint-Exupéry. It enlightens the poetry of the novel and makes it more accessible to a larger public. The original text, written after Vol de Nuit, Terre des Hommes, and other plain adventures of the author, was published in France in 1946 and has been known as a considerable success. It has been translated in more than 160 languages, and more than 80 million copies have been printed worldwide. This book, ladies and gentlemen, has been ranked number 4 in the 100 best books of the 20th century. You may ask, why this huge success? Why? Probably because, as a poem written in a simple and naive style, the story of the Little Prince actually gets into deep philosophical themes. Each chapter of this book tells us about a little prince, a little child, who gets confused about the absurdity of the adults. In doing so, Antoine de Saint-Exupéry invites us to find again in ourselves the child that we all are. Since, after all, adults have been children before, but only a few remember it. I am convinced that you will love to read this wonderful story and that you will also share it with your family and your friends, as this book is full of humor and lightness, but also full of deep feelings and knowledge. The French Embassy in Thailand is very grateful to Game Magic Publishing for making Le Petit Prince by Johann Sfar available to the Thai public in this new adaptation after the translations to Thai of the original text, which were published in 1979 and 2003. Graphics, which are largely inspired by the original drawings of the first edition, is updated by the original line of Johann Sfar. I hope that the Thai readers will want to know more about this extremely creative author who renewed really French comic style. I wish you a very pleasant reading and for Le Petit Prince, a great success in Thailand. Thank you very much. Thank you. Merci. Merci beaucoup. ต้องขอขอบคุณนะครับท่านอัครราชทูตฝรั่งเศสมิสเตอร์แปสแกลเลเดิงเป็นอย่างสูงเลยนะครับท่านก็ได้บอกว่าท่านก็เป็นแฟนนะฮะวรรณกรรมLe Petit Prince เหมือนกันตั้งแต่ท่านยังเป็นเด็ก
นะครับแล้วก็ดีใจที่วันนี้ได้มีเป็นการ์ตูนเวอร์ชั่นนะครับแล้วก็แปลเป็นไทยให้นักอ่านชาวไทยได้อ่านกันแล้วก็นอกจากอ่านแล้วแชร์กันนะครับกับคนที่ท่านรักเพื่อนฝูงญาติสนิทผมก็กะเดี๋ยววันนี้นะครับได้ก๊อปปี้จากน้องนิวนะครับจะไปอ่านให้ลูกสาว5 ขวบฟังแล้วดูซิว่าลูกสาว5 ขวบกับพ่ออายุ44จะสามารถนะฮะมาจูนกันได้ไหมกับวรรณกรรมเล่มนี้เพราะว่าในวรรณกรรมเล่มนี้นะครับถึงแม้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเจ้าชายน้อยนะฮะแล้วก็รูปแบบวาดเป็นการ์ตูนนะครับเขาบอกว่าแฝงไปด้วยปรัชญาอันล้ำลึกของแง่มุมมองที่น่าสนใจในชีวิตไม่ว่าจะเป็นชีวิตของเด็กหรือชีวิตของผู้ใหญ่นะครับต้องขอบคุณมิสเตอร์ปาสแคลเลเดิงเป็นอย่างสูงขอเสียงปรบมือให้กับมิสเตอร์เลเดิงด้วยครับ